Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to the Mindscape Studio podcast. Today is a very special day. We are here at Kahwa Cafe, learning about the cafe industry, and then we're here with the CEO, Pangeran Razi. Thank you for being here with us today. So hari ini kami kan learn more about Kahwa Cafe, and also mengapa ia unik di Brunei ini, and also pasal the cafe culture and Arabic culture, and banyak lagi lah kami kan belajar, and all those things. Pangeran Razi will help us. Boleh cerita lah. Bercerita sikit lah. Sikit saja. Banyak lah. Okay, cuba Pangeran Razi, just talk about yourself dulu, like your history with Kahwa ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. First of all, terima kasih kerana berkesudian hadir dan mengkayahkan live podcast ini. Jadi Kahwa ni sebenarnya adalah by At-Taqwa. So basically At-Taqwa Travel Tours is orang salah satu ejen pelancongan di Brunei. So Kahwa ni is by At-Taqwa. Okay. So yang mana At-Taqwa, alhamdulillah, recently we just celebrate our 10th year anniversary. Oh, alhamdulillah. At-Taqwa umurnya 10 tahun sudah, alhamdulillah. Alhamdulillah. So Kahwa ni baru beroperasi tahun lepas lah. Tahun lepas, alhamdulillah. In March. Okay. Rupanya, okay. Tapi macam before tadi masuk ke macam mana Kahwa ni apa, and macam mana you punya pertumbuhannya di sinilah. Macam apa ideanya sebenarnya? Macam mana boleh terjadi dulu? Okay. So looking at the trend, orang Brunei jadi masa ni is orang coffee lover. Banyak sudah orang minum kopi apa. So timbul inspirasi kan membuat cafe which is ala-alanya orang Arabic. Dia tu kan jemaah umrah, bagas umrah sana minum kopi, minum karak. So kadang orang rindu suasana tu. So we bawa suasana Saudi tu, dengan kopinya didatangkan daripada Saudi apa. So boleh orang salah satunya jual jemaah kalau ada yang rindu kan buat reunion, gathering. So they come to Kahwa ni just to orang minum kopi, berjumpa, borak-borak apa adalah. So alhamdulillah, from what we see, beberapa grup sudah rombongan yang membuat dorang punya gathering di Kahwa ni. So for us is a good orang alhamdulillah lah. Okay. So itulah timbul idea untuk membuat cafe tu, mengambil kira jemaah yang umrah, dorang rindu kopi di Saudi apa tu, dan macam mencari tempat. So why not we buka Kahwa ni, which is bersebelahan sama pejabat At-Taqwa. So dalam masa sama kalau sekiranya merancangkan umrah, boleh ke At-Taqwa dulu, and then tu minum kemari. So either way boleh. Itulah. Okay. Kira masa orang umrah tu memang dalam grup tu macam family lah sudah. Yes, satu keluarga. Yes. Macam rindu, dandam. So they will come over to Kahwa. Okay. Apa challenges-nya ni buat since ni aku rasa lah, tahu kalau kita baru kali membuat kedai kopi apa ni, apa challenges-nya kira sebagai so basically
Ia punya tim lah. Okay. Kalau kita melihat tim kahwa ni, it's more to Marrakesh, Moroccan punya style. Okay. So ni inspirasi ni diilhamkan daripada our managing director Haji Ruslima, yang orang sudah berpengalaman dalam melihat keadaan suasana di luar negeri tu. So idea tu timbul dari sana. So dia sedikit ani macam ni punya gambar dan ada camel tu. Ala Arab lah. Style satu lah. Temanya lah. Ya, temanya ya. Itulah. Okay. So teruskan. Kan kahwa ni ia dimiliki oleh At-Taqwa. Yeah. And then At-Taqwa ni memang terkenal dengan perkhidmatan haji umrah. Yes. Jadi bagaimana peralihan sektor travel tu ke lifestyle community and cafe tu? Like macam mana the transition tu happen lah? Okay, so memanglah dari dinafikan banyak yang perlu dilalui. Macam kalau kami sendiri yang tertumpu kepada bidang tourism tu, tapi apabila berkecimpung dalam F&B ni memang banyak yang perlu dipelajari, banyak yang perlu diuruskan. Tapi alhamdulillah orang dengan bekerjasama semua memang melalui banyak adalah bukan senang sebenarnya juga. Tapi alhamdulillah dengan berkat orang kerjasama semua, alhamdulillah dapatlah sehingga ke hari ini lah, apa yang kita lihat masa ni lah. Lurus. So dalam masa sama juga kami juga menerima pandangan-pandangan lah. Pandangan-pandangan daripada customer yang datang. So mana yang baik itu mana yang kami rasa dapat dia kan, itulah ambil pandangan itu ya. Macam itulah. Okay. Syok juga. Okay, berapa lama saya kita kira macam dalam bidang ni, bukan kahwa saja. Apa saja lagi dalam ni? Apa saja yang servisnya selain daripada macam kopi dan Taqwa, apa lagi ada macam tu? Okay, so basically now kahwa we try to orang melebarkan sayapnya lah. Maksudnya macam we participate kalau ada macam event which recently kahwa ada ikut dalam BBD Connect di Temburong. So atau just for orang exposure dan juga untuk menyambut baik event-event itu lah, dan juga menganukan nama kahwa lah supaya orang lebih kenal lagi ya dengan wujudan kahwa ni. So meaning ada macam mana lah pop-up di luar. Exactly, yes. Yeah. Okay. So other than that, ada juga yang macam musim Hari Raya itu ada yang request untuk di rumah, buat di rumah. So kami ada menyediakan je. As orang berapa cup ada punya details. Tapi kalau ada yang berminat boleh dengan lebih lanjut ke kahwa. Yeah. Okay. Talking about the cafe ni, apa yang istimewa arah cafe ni? Macam suasananya, the ambient, macam apa inspirasi yang dapat kita kongsikan lah. Okay. So basically satu dengan keadaannya ala-ala Arab lah. Kalau yang sebelum ni yang kami terima macam something different. Macam dan kami juga ada menyediakan props. Kalau ada yang mau jadi syekh kah, jadi khadam kah, ada. Siapa yang akan bertahun syekh, ada rabananya di sana. So nanti kami orang secara spontan lah, why not kita tanya ni. So we just put there. Kadang ada yang bergambar dorang dengan pakai props atau so which is kejarangan tadi melihat lah barang itu di luar sana. So ada yang isikan makai. So kami anukan lah kami. And then other than that, the beans is from Saudi itself. Itu yang kami datangkan daripada Saudi lah. Semua macam memang ada yang dari Saudi, ada yang dari beberapa buah negara juga. Okay. Tapi mainly Saudi yes. Okay, jadi semua the beans kali barang-barang props ni semua macam mana lah berasal dari Saudi lah. Okay. Jarang tu honestly having beans dari Saudi jarang dengar tu. Indon. Lurus. Saudi jarang. Jadi pasal rasa tu kan macam kadang kalau jemaah di sana ada yang terbawa-bawa macam minum kopi apa tu. So
dibawa datangkan ke Brunei lah. Orang kan ke sana mungkin satu ada dia keadaan masa je apa. So they will come over to Kahwa. So have to sort dia. Nyaman rasanya tu. Jadinya kalau macam okay, speaking of macam contoh yang pasal jemaah umrah tu lah ataupun haji apalah. Sekali dorang kemari banyak tu dorang boleh bercerita balik tu macam pengalaman dorang. Suatu apa. Dia. So dorang nak cerita balik mengimbau kembali kenangan-kenangan dorang tu. Kadang Rio jadinya. Ada at some point tu kadang which dorang booking semua ni. So kami terpaksa tutup Kahwa. Yes, for private event. Okay. So macam from 8 until 10 macam tu. So ada yang request cuma tu tak. So dorang semua kadang satu grup tu dalam 30-40 orang. Ramai. Tapi dia bilang juga semua dah hadir lah. Tapi lah macam kalau 30 orang memang ramai lah. So we just close the Kahwa for orang menyampaikan hajat buat gathering ni. Ya, kira reunion lah tu. Syok je tu macam macam tadi jalan sama-sama. Sekali sudah datang ke Swani berjumpa lagi sama-sama. Cerita lagi. Jom bila you umrah macam tu. Ada je yang mau tu. Ada macam bila lagi ambil tani plan macam tu. Itulah. So alhamdulillah lah orang is a good orang membuka Kahwa ni lah. Itu bukan je our intention lah. Sebenarnya macam kan supaya orang silaturahmi tu indah putus semata saja. Habis umrah semata tu saja. Indah, it won't stop there. So alhamdulillah dah masa orang gather semua dah kemari lah. So artinya grup itu bukan stay di WhatsApp grup lah. Indah. Betul. Ya masih di jumpa lagi. Masih ada yang bila jumpanya. Kawannya. Dapat ku bayangkan macam kalau sana berbayar contohlah dia kenal grup ni dia kenal baru first time sekali join lepas tu berjumpa di sana beribadah sama-sama balik Brunei kenal semua one family jadi satu keluarga. Itu yang we try to orang silaturahmi tu mau terhenti terputus di sana saja. Kalau boleh sampai bila-bila lah. Terus. Alhamdulillah Okey rupanya. Okey. Ada mau sikit teruskan kalau tak. So mengenai dengan the Moroccan Arabic style ni, selain daripada jamaah yang umrah atau haji yang datang kemari, macam mana kita mengkekalkan identiti itu and untuk kira expand lah tu orang yang bukan umrah, orang kira orang Brunei yang lain, macam ada challenges ke apa juga. So basically macam ada yang pula macam not only untuk yang orang umrah apa ni lah, even some ada yang macam Chinese, even ada Indian pun ada yang datang kemari je. So basically bukannya orang yang macam jemaah umrah sajalah. Bukan eksklusif sajalah. Anyone. Anyone. So maybe they want to try something new. Itulah maybe lah juga. Okay. So meaning everyone is welcome lah to come. Okay. Alhamdulillah. So selain kopi, apa lagi special sebenarnya macam ada? Okay. So now kalau we try to expand lah, maksudnya bukannya terhad kepada kopi saja. So now we are trying to something orang new. Baru-baru ni kami dah mengeluarkan menu baru juga. So pada dari luar sana mungkin tertanya-tanya apa datang ke Kahwa. So ada menu baru minuman yang adalah mungkin try something ni lah. Ada. Yang minuman yang baru ni ada kan dari kedai lain? Kedai lain? Ada kan? Nada. Itu yang window. Itu yang window. Pasal ada orang pernah merasa. Ya. Okay. Jadi kalau selain daripada minuman, makanan ada kan? Makanan ada. We have shawarma. Shawarma. We have macam cake seperti lah. So kalau minum saja, indah juga mesti juga ada macam cake seperti tu. Yes. So we have that lah. Ni orang macam cake apa tu lah di sini je. Smoothie. Smoothies pun ada juga.
Post apa lagi? Itu. Oke, kalau mau kamu lihat gambar yang kami mention ini, ada di Instagram Kahwa by Takwa. Yeah. Sana ada tuh gambar-gambarnya and kamu lihat lah sana yang the new updates gitu. Yes. And speaking of tadi dia begini cakap pasal shawarma tu, kami syuting. Kami ada membuat kan gambaran tu kan. Yeah. Apa tu shawarma tu kan? Yeah. Yang lem nyaman. Oh, nyaman. Kami lapar. Kambing. 6 hours kambing. Daging. Jadi kami tu tiba tu 6 hours shooting tiba tu dari tengah hari sampai kan pukul 6 tu. Lapar sudah ni. Kali Syakib sediakan. Saya kan bergambar kan tu. Yeah. Merekam. Yang cium bau saja. Awal-awal tu Allah nyamannya ya bos. Awam nahan lapar. Alhamdulillah. Susun kan tu. Cantik wah. Yeah. Gambar-gambar lanjutkan siapkan makan. Ya Allah nyamannya. Nyaman. Alhamdulillah nyaman. Alhamdulillah. Terima kasih. Mesti kamu merasa tu guys. Benar. Okay, apa lagi tu ada aku baca steak coba. Steak ya. Steak coba. Ya, kami ada juga. So itu mainly by our chef Syakik. Yang yang came up with this so insyaallah there's more to come. The idea is there. Insyaallah hopefully dapat diterima oleh masyarakat di luar sana lah. Okey. Silakan Wes. Tapi jujur aku curious pengalaman orang umrah haji. Aku curious pengalaman orang cerita-cerita. Aku curious berhabis tu pasal tu. Banyak kan macam ni tadi cerita inilah itulah. Aku mau dengar lagi cerita sekiranya ada pengalaman orang umrah haji tu. Pengalaman SN apa tu? Macam apa saja? Macam ada dulunya nikunya apa tu ya kan umban selipar. Contoh. Padahal tapi ada orang selipar itu pun ada. Tapi kan umban selipar dari jauh kita kena. Sekali kita ingat balik rupa-rupanya kira di Brunei lah yang umban selipar kucing contoh. Saya kira kebalikan lah cuma tu yang suka aku dengar tu cerita tu itu yang misalnya. Okay, just to share sedikit saja. Sekadar cerita ya, sekadar cerita. Ini kira sudah kami balik ke Brunei. Ya, for us lah. Pertama tu saya sama Ustaz Dr. Haji Syarul Azmi. Pertama tu kami di Clock Tower. Niat di hati kan sembahyang di arah Clock Tower di bawah ni. Niat di hati tu awal-awal. Okay. So teman-teman ramai semua orang. So arah mall tu arah Clock Tower tu. Niat kan sembahyang sana saja pasal teman-teman ramai semua orang. Sekali end up kami di sana berdiri kena surung ke depan. Kali berjalan masuk ke masjid. Niatkan sembahyang di arah Clock Tower ni. Dia kan sembahyang sana. Tapi kami tema tu kena push ke depan pasal ada polis satu yang nyuruh sana lah. So di pushnya ke depan. Kami jalan. Tahu di mana kami end up semayang? Di mana? Jangan di depan. Arah hadapan Kaabah. Allah, boleh. Masya-Allah. Asalnya niat semayang itu kami fikirkan, ya Allah, mungkin Allah menyuruh kami sembahyang di depan kami berniatkan ni kan sembahyang pasal kami ada biasa pegawai ada kerajaan perjudian kan, so bukan bilang niatkan sembahyang lah pasal niat keadaan tu lah. So sudah tu ya Ustaz Dr. Syarul Azmi mana kan syainya, so kami reflect balik, mungkin ini Allah bagi kita ni rezeki lah sembahyang di sini. Macam kami pun dah tahu macam ada plan, ada menyangka pasal tema tu ramai semua orang. Kali tak tahu kena push jalan sini ikut saja flow di mana ni kan. End up sembahyang di depan Kaabah. Itu yang kami fikirkan, ya Allah, macam mungkin Allah menyuruh kami memberi rezeki lah. Tapi alhamdulillah. Orang tu yang salah satunya orang bila kita fikirkan niat sembahyang sini tapi Allah bagi tempat yang lebih orang hadapan Kaabah. Lebih betul lah. Itulah di antaranya. Atu pengalamannya tu. Cerita pasal Allah is the best of planners. Alhamdulillah. Okay. Aku rasa ada gitu. Itu baru barangkali baru warm up tu cerita tu. Itu baru warm up. Kalau ada cerita lagi yang lain macam yang interesting stories pasal masa umrah apa. Jadi semestinya banyak. Tapi inilah tu di antaranya. And then I can yang masa haji. Masa haji. Masa haji. Ini between saya sama Penyiaran Rizki.
So waktu tu habis di Mina. Jadi akan balik ke hotel ke Makkah. So memang kami terpaksa berjalan kaki lah. Berjalan kaki daripada satu tempat di Mina tu, di kemah Mina tu, untuk ke tempat bas mengambil kami ni. Okay. So time tu hari Jumaat, as you all know, kalau hari Jumaat ni di Makkah memang traffic. Memang kalau Arabnya zahmah. Artinya ramai datang. So hari Jumaat. So tempat tu hari Jumaat. So tempat tu kami sudah sampai ke tempat kami nunggu ni. Nunggu bas ni. Sekali kan dah beritahu bas tidak dapat masuk. So kami fikirkan, ya Allah, kesian jemaah ni menunggu bas lagi apa. So terfikir untuk membaca Yasin. Di jalan raya ni, di jalan raya pun panas. So aku baca Yasin ni. Okay. Duduk kami ada stable tu di tengah jalan raya tu. Baca Yasin sampai habis. Sadaqallahul-azim, sekali ada telefon dari Mutawif. Pengirannya, get ready ya. Alhamdulillah ni bas sudah mau masuk. Ya Allah, betapa hati kami tu syukur. Pasal kami bayangkan, kami tidak tahu bila bas ni akan masuk mengambil jamaah ni. Tapi ya Allah, dengan berkat orang membaca surah Yasin tu, Allah mudahkan. So ni benar-benar adalah percaya dengan bacaan surah Yasin ni. Jangan dimain-mainkan. So kalau ada apa-apa masalah, kesulitan, tadi jangan lupa ingat Allah Ta'ala. Ingat Allah Ta'ala, berdoa. Tu kami tempat tu kami bawa baca Yasin. Tapi satu keajaiban lah, satunya orang kuasa Allah Ta'ala. Habis saya kami baca Yasin, dapat telefon terus. Anunya Abbas sudah dapat masuknya, alhamdulillah ya. So kami rasa macam bersyukur lah. Pasal kami takut sebenarnya. Takut bas nak masuk, berapa lama menunggu, tempat tu panas sudah. Tapi Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah lah. Ni orang Allah tu, ni orang memudahkan. Itu yang kami, sampai kami berpalok lah. Ni orang berpalok menangis, ni orang sampai macam tu. Sampai macam tu. Macam kami ingaukan jemaah tu lah. Ingaukan jemaah dan takut berapa lama lagi pasien boleh masuk. Itu kami sudah tu berpalok kami sampai ada jemaah ni menggambar kami berpalok ni wah. Tapi kami dua saya macam Yasin. Kami dua. So macam mungkin dah tahu lah, orang tahu kena, tapi sebenarnya itulah ni orang beratnya tanggungjawab, bukannya senang-senang. Lurus. Membawa jemaah apa ni bukan senang. Berapa orang kita bawa tema tu? Tema tu 70 lebih. Allah, 70 orang ramai itu. 70 lebih. Campur kanak-kanak apa ni? Ya. Kanak-kanak ada. Ada orang dewasa semua ni. Dewasa saja. 70 orang itu. So sampai ni berpalok tandanya orang bersyukur, tanda orang gembira lah. Itulah yang kami rasa, yang orang masih adalah masih ingat di kanang lah masih. Di kanang masih barang perkara tu. Okey. Itulah di antaranya ya. Payah juga kerja menjaga jemaah ni actually. Bukan sana. Pasal tadi memikul tugas dan tanggungjawab itu. Amanah yang diberikan. Satu amanah daripada Allah Ta'ala. Lurus. Kedua amanah daripada syarikat. Syarikat yang mengamanahkan kami untuk menjaga jemaah. So perlu ditanailah amanah tu. Bukannya kan happy-happy saja membawa jemaah tanpa menjalankan tanggungjawab. Lurus. Ya, itulah. Banyak. Banyak. Sampai yang tu lah, keluar air mata je mata lah. So kami benar concern jemaah tu bah. Lurus. Orang dalam keadaannya dah tahu bila bas akan masuk, dah tahu berapa lama akan menunggu. So we don't want jemaah akan menunggu lama-lama kan, kesian dia dengan keadaan panas apa. Alhamdulillah. So jangan tadi lupa lah. Jangan lupa Allah Ta'ala, berdoa, banyak berdoa. Yes. Interesting juga baru pasal cerita tau. Ada lagi kawasan-kawasan lagi, ada lagi yang banyak aku dengar pasal apa ni, orang berqueue lah, dan apa ni, terindik dia time sembahyang apa yang dah contoh. Ibaratnya time sembahyang pun kan langgar. Tapi kita ni perlu banyak bersama. Lurus. Kita ni di sana tu kadang reflect diri kita ni. Dia tahu mungkin dosa-dosa sebelum ni. Mungkin sebelum ni kita ni pernah main bola tertandang orang, sliding orang. Sengaja dah sebenarnya. So reflect, kerana ada yang tu reflect diri sendiri lah. So tadi jangan berburuk sangka kepada Allah Ta'ala. Lurus. Anggap adalah sebagai yang menebus dosa-dosa kita ni. Cobaan lah. Cobaan. So Allah uji, Allah sayang.
Allah uji, Allah sayang. Lurus. Allah tidak akan menguji seorang tu kalau dia beriman. Ngam. Artinya kalau orang tu beriman, Allah akan sentiasa uji. Lurus. Ngam tu Mas. Nanti yang mau dipegang tuh. Macam tadi pikir payah aja. So tadi dia boleh bersangka buruk kepada Allah Taala. Setiap yang ada tu Allah is the best plan. Allah is the best plan. Yes. So apa-apa yang tadi terima dengan hati yang redha, ikhlas, bersangka baik. Yalah. Sebab semua yang ujian itu akan menjadi satu yang baik lepas itu kan. Ya. Lurus. Banyak. Okay, now back to soalan pasal Kahwa Cafe. Terus. Okay. Lari. So apa vision Kahwa for the future? Macam dalam 3 ke 5 tahun kah? Apa apa yang kami dapat expect? Okay. As an audience lah. Okay, so terima kasih. So satu Kahwa akan memberikan orang satu kelainan dan berusaha untuk orang to maintain the coffee apa semua, the service apa, and then kalau ada rezeki why not membuka satu branch lagi lah. So ni it depends on macam mana sambutan orang luar sana lah. So that's the and then to orang memenuhi kehendak orang di luar sana, mungkin ialah dengan kopi yang ala-ala di Saudi apa tu. Pasal basically rasa tu tadi akan merasakan di Saudi kan apa. So alhamdulillah dengan adanya Kahwa ni, sedikit sebanyak orang dia payah ke Saudi, come to Kahwa. Yeah. So we try to maintain that berusaha untuk maintain that orang the taste of the coffee apa tu, dan memberikan service apa tu lah, insyaAllah. Okay. Yeah. Alhamdulillah. And also masa ni di Brunei banyak kan cafe apa. Yeah. And then tempat ni I would say one of paling unik lah. Paling unik. So macam mana the team atau the temas ni tu how to make it macam relevant juga within all these different cafes ni. Okay, so pertama sekali diucapkan tahniah juga kepada ada kopi yang membuka kedai kopi ni lah. Even masa ni kalau visita pun tahu banyak kedai kopi tu, ada yang membuat di rumah, ada yang membuat di di tempat-tempat komersial apa ni. So itu menunjukkan satu positif lah. Apa satu positif yang bila kita melihat orang kata ni mampu and then satu juga kelainan masing-masing ada identitinya. So Kahwa the identity will be ala-ala Arab lah. Ala-ala Arab, dan as you know macam beansnya pun daripada Saudi apa. So for me, saya menyambut baik pilihan jual lah. Bukannya orang tapi it's good orang macam kepada belia-belia kita ni jual lah. Orang untuk mengembang luaskan orang punya kemahiran, menjadi barista apa tu, dan itu membuka peluang pekerjaan juga kepada orang tempatan kita ni yang masih mencari pekerjaan. Itu macam unik lah honestly. Pasal the first time kami kemari pun unik juga dia. Dah pernah. Definitely different lah. We don't want macam biasa-biasa. You want it something yang ada di Brunei. You want yang something new, yang untuk orang di luar sana juga. Orang mengambil suasana Arab adalah ala-ala orang Marrakesh, Morocco adalah. Unik berapa biasa sini. Especially on minuman yang hari ni chai karati itu. Chai karati, ya. Itu yang bestseller. Bestseller tu. Habis lah. One of the bestseller, ya. Kami minum Petri. Tapi insyaAllah ada stok baru datang. Ada stok baru datang. Ya. Aku ingat ada last time ada Syakib begitu. Kalau damamnya rasa minum chai karati. Sekali ada one session aku kemari. Aku kurang sihat damam sekali hair. Minum. Baik. Alhamdulillah lah. Kira part of usaha. Ya. Masya-Allah. Itu pelang kita
masih ku terpakai lah tu Turkish apple also. Yeah. Itu pun nyaman dok. Yeah. Turkish apple itu. Gila. Itu I mean, macam the good thing is di sini ya satu unik. Kedua kalau macam kadai lu bilang apa macam coffee line itu ada masih competition itu. Yeah. Ini bagiku yang first time aku melihat first satu lah. So, ada belum? So just to add on juga. Okay. Kahwa one of the unique ataupun adalah yang Kahwa ada menyediakan is a private room. Oh, yang ya. tadi Mas Sani di sini Yes. Sudah nih. This we call private room. Kadang-kadang ada yang mau privacy with orang. Ada yang menyambut hari jadi di sini. Ya, so Kahwa pun boleh menerima juga lah. Menyambut baik, ada yang menyambut hari jadi di sini. So orang spend time with family, ada yang reunion sama zaman-zaman sekolah orang dulu ada di sini. So adalah this is adalah private room kami ada menyediakan je lah. In fact, aku pernah bawa my family ke sini tu. So sudah merasa Kami ada 8 orang ada tu muat di sini semua. Alhamdulillah. My father-in-law dan my anak apa semua comfortable sini alhamdulillah. Ada punya TV apa kan macam just something adalah orang bonding. Terus. Di luar lah, bukan di rumah. Bukan di rumah, ini di luar punya ni. Tapi bentar di sini the first time aku kemarin ni lah sofanya. Yes. Aku sofanya ni, orang nyaman ni. Ini dari bawa dari sana kah? Cuma mana ni? Ini dari luar negeri. Iya tu bah. Dari luar negeri. Ya. Custom made lah untuk bilik ini. Custom. Ya. Patut nyaman. Itu macam kalau kamu merasa for those yang melihat live lah now, kursi di sini ni. Aku boleh tidur nih. Sambil net TV. Tapi jangan TV nak kita ni. Jangan. Tidur. Kita mesti minum dulu tu. Minum kopi dulu sebelum tidur. Ini apa ni Wes? Apa ni? Coba kita sikit. Okay, yang apa tadi ni? Today was the It's a Moroccan tea. Moroccan tea. Apa Wah, apa biasanya kan? Ada candle bawah tu. Ada candle bawahnya. Yes. Okay. Ini macam mana ni? Anda explain apa? Aku dah tahu ni Moroccan tea to be honest. Ini dah ala-ala Arab. Kalau di Arab kan cawannya damit. Halus. So, ala-ala Arab lah semua. Ya. Bro, berasap bro. Panas. Panas maksudnya. I think because of dia tu kali ya. Ya, ada candle bawahnya. Okay. Apa ni kira serbuknya lah dari itu? Ya, second. Please. Silakan. Kalau Arab tu Fadal. Tafadhal. Ini Arabnya Syai Maghribi. Lurus. Merasa dah. Syai Nekna. Macam mana? Ini ada macam Ada min. Ada Syai Nekna. Syai Maghribi. Jadi ini punya ini dari mana ni? Ini ada yang dari sini je. Dari sini. Cuma ia punya ni lah. Ia punya pembuatannya tu saya nak ingredient tu. Ingredient saya di luar. Ya. Macam cinggam. Tapi dah bergula. Satu. Tapi in a water form lah satu, liquid form. Alhamdulillah. Dari Samin. Dari sini. First time yo. Yang mana? Alhamdulillah. Okay. So macam kalau kita ni macam kalau kita melihat cawannya tu kan. Macam kalau ni bisa cawan biasa macam mana? Rasa unik lah. Damit so ni memang kalau di Arab memang cuma tu cawan cupnya tu damit. Okay. Kahwanya tu. Kan dorang just to compare lah. Aku pun fikir kan dorang orang Arab ni kira kuat bigger than us lah. Kalau ani yang minum macam stitik ini aku rasa. Tapi dia minum patah tak? Patah tu dia minum. Banyak. Yes. Cerita So timbullah kahwa ni. Nama kahwa ni sebenarnya kopi dalam bahasa Arab. Ngam. Okay, rupanya. Kahwa. Nyaman ni soalnya. Kita kerak itu kalau ada nyaman ni. Ada pemain taekwondo full blast tu. Atau ada situ tu. Ya, itulah. And apa lagi yang now kita bawa lagi. Our plan is looking forward to orang to join mana-mana ada event management apalah. We will participate orang trying to orang menjayakan event itulah. Yes. Alhamdulillah for previously
as I mentioned tadi tu, BIBD Connect apa, dan ada kira tu masa consumer fair. Atau we try to orang exposure lah for kawan untuk orang luar sana lebihan lah. Even ada tu pun masa ada event tu Takwa saja ikut. So kalau tanya kawan ada, dia mikir kawan ada menangkan FNB kan. So Takwa ada saja. So now we are looking for what the plan di sana lah. Orang majukan lagi lah. Yang mengembang luaskan, ikut mana-mana event lah. InsyaAllah we will orang kalau ada peluang we will join. Lurus. Oh, locationnya kita begitu dorang. Locationnya di mana ni? Okay. Yes. So location for Kahwa is just bersebelahan dengan pejabat Takwa, which is ground floor Latifudi Complex Tungkuling. Kalau dulu kita ingat ada liang tu. Ya sudah ada. Ini sudah kawasannya sini. Ya. Roundabout saya nampak terus tu. Yang tinggal. Wah. So then for adalah kami ada menyediakan juga di luar kalau kemudahan kepada pelanggan yang kami adalah yang datang ada boleh drop off, ada kami sediakan parking juga lah. Atau kira kemudahan yang kami berikan lah. So pasal ini kadang ramai payah cari parking. Lurus. Suatu yang kami sediakan je lah. Pukul berapa buka ni semua tutup? Ini saya buka at 7. 7 up to 7 pagi. Kadang orang yang kerja apa tu boleh sudah minum mari kopi. Lurus. Then we close at 10. So kalau weekend kami adalah akhir sedikit tutup lah. Kalau weekend akhirnya cuma pukul 11, pukul 12. Okay. Tapi ada I heard ada sikit begitu ada event sometimes di sini. Apa eventnya tu last time yang ada you guys mention yang beramai di sini apa tu dah. Betul. Sakit madu Apa tu? Coba beritahu apa tu? 17 hari bulan. Syakir boleh join ya. Okay, so we have to bring Syakir kemari. Pinjam mic dulu Muiz kejap. Sit. Silakan. Okay. So, Assalamualaikum everyone. My name is Syakir. So, I'm the head of operations here, and we have our COO. So we hand to hand our work. So, carry on. I've been here for the past, I would say, 8 months. 8 months. So there's a lot of development so far. Okay. So we have a few, I would say, what would you call it? Events lah. We have a few events coming up. On the 17th, we have, which is on a Sunday, we would have a Crafted Creations collaboration. And that will be from 10 a.m. until, I would say, until I stop lah. So they would have new, what do you call it? New products. So starting 10 lah tu ah? Yeah. Okay. 10 a.m. Then 19. Okay, that one Unisa. So we will be also doing pop-ups over at Unisa during 21st. I think there's the convocation over at ACC. Closer sikit. Okay. Over here. There you go. Alright. Okay. So next, we also have a pop-up over at Peak Bian, which is a PFBD event, powerlifting event lah. Okay. And that one we would be, I think it's gonna be from 10 until 8, 10 a.m. until 8 p.m. Yeah, it will be at Peak Bian for PFBD event. And also, I think that's it for now. So we have 3 events coming up. Don't worry, we list it out lah. We're gonna show. Because a story. We will show. We will. We'll do some promos. Also, we have there's one event that's coming up, which is gonna be in September. Yeah. So that will be a workshop. Workshop apa tu? So it's going to be like a, what do you call it? Coffee workshop for all amateur baristas. Okay. So open to amateur barista lah. Yeah. So that is in the works right now. Okay. So we have this one person that we're going to collaborate with, and he will be hosting it here. Is it a surprise or macam mana ni with the personnel yang
You- The person, we will reveal it soon. Okay, Yeah. so you guys need to follow Kahwa by Toko pe Instagram to see any maybe revelations of the guests lah macam tu and what they offer lah macam tu kan. So any updates just go to Kahwa by Toko pe Instagram, take a look sana, banyak tu offer sana. Yeah. Alright. So I want to touch upon a few things actually. Okay, carry on. So I wanna carry on what Oh, CEO said just now. We're gonna So we have new menu, which is the T series. T and also, series? yeah, T series, and also the smoothies. Oh, yes, yes. Baru ni kan. Yeah, smoothies. We Okay. just released it yesterday. Yesterday. Yes. So it's quite new. Okay, okay. It's quite refreshing as well. Not only it's like it's good for people who are into like because there's a gym behind. Apa tu? There's a gym behind our. Oh, Building. gym sebelah Gym. ni. Yes, Okay, okay, I think okay, it's okay. called Lockdown. Lockdown. Okay, wow. Lockdown. Lockdown. Shout out to Lockdown. Yeah, so shout out to Lockdown. So if you guys need some nutrients, you guys want some what do you call it, protein, Protein, or if you're carb loading, you can just come over. We got you Right. covered. Yeah. The good thing about this kedai tu, ia buka pagi. Yes. Itu yang best. Pagi So- macam tu lah. To give more insight, every Sunday until Wednesday, we open from 7 a.m., 7:30 a.m. Up until 10 p.m. And on Thursdays and Saturdays, we open from 7:30 up until 11 p.m. Oh. Yes. Also with Friday, but Friday 12 to 2. tutup lah. Yeah, Macam biasa. tutup lah. Yeah. Okay, that's good. Pasal macam quite, most people like quite curious bah macam apa ada di sini macam tu. And kami pun like doing the coverage last time apa, people are asking macam kedai apa ni macam tu. Ada kata kami ya kedai kopi macam tu. Lain je kopinya macam tu. Ni Arab punya style gitu. Yeah. And then end up ada je yang datang gitu melihat dan just to see. Pasal dorang curious bah. Especially this place. If aku lah akan jual this place lah. Satu kerusinya. Oh, that's the first Kerusinya meetup. tu- Yeah, yes, yeah, the first meetup. tu. The first thing that you said when you Ah. came here. Yeah, I remember. Kerusinya ni. Oh. Yes. Kerusinya kamu kalau kamu merasa tahu kamu ni apa rasanya. Yeah. Satu lah. Aku dah dapat explain lah basically macam tu. Yeah. Kalau kau duduk orang luar lah rasanya macam tu. Yeah. But yeah, kerusinya and then the space of it lah. Like if tutup tabir, okay, relax Yep. macam tu. Yeah. Itulah. This is like a safe space for people because whenever they have a big group Ngam, or ngam, whenever ngam, they ngam. have kids, Lurus. and they would just come over here. And then sometimes if they want like private, let's say you have a birthday going on, so you can have a really good surprise. Yep. And then this is like covered, so you have a space for. This can accommodate around 16 people. Eh, mana orang Yeah, 16? around 16 or more than that if they have kids. Oh, benar aja. Yeah. If you feel comfortable, you can also sit on the floor because it's also Lurus, clean. lurus. And sajuk. Yes, yeah, that's why I've been shivering this whole time. I don't know how Moise can handle the cold. Also and juga what I realize kalau having activities di sini pun macam Yeah. as you mentioned last time ada apa gathering di sini apa yang kita Yeah. gitu apa bagi aku it's okay. I mean siok lah macam tu. Dapat Yes. buka ke sebelah Yeah. macam tu area dari sebelah extra Yes. macam tu. And let's say kalau tanikan macam apa family event Yes. macam tu yeah. for me doable lah macam tu di sini siok lah Yes. siok. So we could expand also to the other side. So for example, during Puasa, right? Puasa ya. Puasa. So we open late at night, so around afternoon. So we expand it over to the Takwa side as well. Wow. Yes. So we have full houses all the time. Yes. And also this, as you said, this is accommodating for people. This space has been rented out for I think Air Tangan Umi. Air tangan umi. Yes, that was Okay. the last event that we have Okay, over okay, here. okay, okay. It was a bento cake event. Oh. So half of the space we rented out to them, and then we shared it with them, Right. and they had a whole workshop going on. Okay. Yes. Okay. So our space is quite, I would say, convenient Wow. and also accessible. It's enough lah macam tu. Yeah, Macam it is, just to yeah. have a few events apa. Yeah. It's enough lah macam tu. Yeah. Okay, that's good. Okay, ada lagi. You wanna stay or macam mana ni, Kek? I think I will hand it over to Muaz. I've said whatever I have to say already. Okay, sudah rasanya. How do you feel? Yeah, I'm good now. I'm good now. Okay. Okay, terima kasih Miran for sharing all those things pasal Alhamdulillah, pasal kahwa and then pasal pengalaman haji and umrah. So ada lagi pengiran mau share lagi any story kah pasal kahwa kah or anything? Okay, just to berkongsi saja lah. So now our first group of umrah just arrived tadi pagi.
Okay. So we have a new untuk jemaah-jemaah yang mendaftar umrah sama takwa akan orang sebagai tanda penghargaan cendera hati daripada takwa. Semua jemaah tu akan kami setkan satu tarikh. And then we entitle free satu shawarma and satu minuman. Alhamdulillah. So ni orang supaya jemaah tu menganukan silaturahim tu lagi lah, mengeratkan silaturahim tu balik umrah tu. So ni adik, kalau saya nak silap ada satu tarikhnya, kalau nak silap hari Rabu next week. Okay, wow. Okay. Jemaah yang grup balik tadi selama 30 orang. So mereka akan bergader lagi di sini lah. So ada kupon kena bagilah tu. Every jemaah balik tu we will give satu kupon. We'll entitle free satu shawarma and satu minuman. Apa namanya tu? Minuman apa saja? Oh, wah. Ya. Kerati kumpul. Baik kahwa. Okay, gini. Itulah tu ya, itu yang terkini lah. Yang terkini. So itu orang menganukan silaturahim jemaah tu, jangan terputus. Balik umrah masing-masing sudah dengan kesibukannya. Lurus. So dan tambahkan lagi silaturahimnya, kembalikan silaturahim, dan mungkin ada yang rindu juga minum kopi sana. So they will have the chance to orang berjumpa lagi. Berjumpa lagi. Ya. Okay. Aku ada satu soalan yang aku kira Surabis. Okay. Aku rasa mengira masa awal-awal pengalaman kita ke sana. Oh. Mula-mula macam mana ceritanya macam mana boleh kita dapat ke sana, sama apa rasanya bila pertama kali kaki kita berjejak di sana. Okey, satu pertama sekali dari sangka lah. Okay. Antara ramai-ramai berjuta-juta hamba Allah ni, yang orang diri yang banyak dosa ni, Allah jemput menjadi tetamunya. So once menjaga kaki ke tanah suci itu memanglah satu, biasanya dalam TV saya Kaabah apa tu kan. So apabila pertama kali melihat Baitullah tu, perasaan sedih lah. Lain rasanya lah, satu perasaan yang sukar digambarkan. Macam dia pernah merasa perasaan itu. So waktu orang orang masa pengalaman pertama sekali menjaga kaki ke sana tu, memang macam dia percaya macam all this while dalam TV saya tahu di sana ada mata. So terasa orang terasa satu syukur, dan macam terasa lain, something different lah. Perasaan yang sangat berbeza. Berapa umur anak mungkin masa tu? Waktu that was back in 2004. Oi, 2004 tu teman tu ada ikut rombongan daripada ada teman tu di mata perguruan lah. Ikut rombongan sama 15 orang teman tu. So itu yang pertama kali lah. Masa tu belum kerja atau belum. Adakah itu bagi inspirasi untuk anak bekerja sini atau apa? Tak, dia belum terbayang. Okay. Dia belum terbayang sebenarnya. But yelah, ni is a family punya so kira membantulah menguruskan pengurusan haji dan umrah dia takwa. Ya. Jadi masa ni berapa kali sudah membawa? Berapa kali sudah? Ada, minta maaf, saya tak mau menjawab. Okay. Dipahami. Alhamdulillah saya cakap. Cukup lah. Alhamdulillah. Okay. Ya. Pesan ng kerja kan bawa jemaah apa? Ya, waktu orang tugasan. Tugas, yes. Amanah. Bukan sebagai orang jadi jemaah, bukan sebagai suka-suka hendak. Yes. Suatu bila hendak kan untuk bertugas, so dia adalah. Ya. Ya. Alhamdulillah. Punya macam mana? Apa ni, bagiku satu kerja yang bukan aneh tapi unik kerja tu. Ya, I would say it's a kerja sambil ibadah. Sambil ibadah. Kerja sambil dua ibadah. sekaligus tu. Ya. Jadi boleh dikatakan macam dream job lah juga. Ya. Alhamdulillah. Jadi sangka-sangka lah je lah. Alhamdulillah. Okay. Jadi kita kerja macam contohlah kita mau jemaah. Tapi sambil-sambil tu jual sembahyang, jual ibadah jual terus. Ya. Macam tu. Ya. Cuma perlu bijak dalam mengendalikan masa dia. Okay. Misalnya tadi sebagai petugas, macam contoh pagi itu kita ni ada acara lawatan. Okay. Dia juga boleh dan ambil masa kita ni orang lama-lama di masjid. Kita ni perlu mikirkan kita ni punya logistik apa, mikir pengurusan. So
pandai-pandai mengemas lah. Maksudnya dipendekkan kan untuk hari itu, dan boleh disambung waktu lain macam waktu zuhur ke asar ke maghrib isya ke, tapi macam waktu subuh tu dipendekkan lah. Pasal tadi ada program pagi tu. So tu perlu bijak mengendalikan lah masa tu. Kalau ada kerja itu yang didahulukan. Pasal memang tadi kena amanahkan kan. Ini mana boleh tadi kan beribadah tu pulang. Sekarang tadi ada tugas tanggungjawab tadi yang perlu tadi ikut. Lurus. Kira mutawif ke tu? Atau boleh bilang jual tu. Boleh jual. Boleh jual. Tapi pasal sana ada mutawif jadi pembantu kan. Okay. So basically kalau macam sebagai pegawai mau tu pengurusan logistik perjalanannya, apa tu memastikan semua berjalan lancar apa tu. Okay. Pokoknya cabarannya tu. Hati aku mau tu cabaran. Ya, banyak ujian tu. Suatu dan indah kata dia terasa macam banyak kan tu. Mana tu sekumpulan tu di sana tu juga. Contohnya dalam 70 orang tu sana tu juga. 20 sini tu macam mana? Itu perlu kita ni adalah memaklumkan awal pada jemaah tu lah. Ni beritahu kalau sekiranya tersesat, lihat nombor ni, lihat hotel ni. Memang ni beritahu sudah lah. Boleh sesat juga. Boleh. Setelah pasar kan sana tu. Lurus pulang. So inilah ni orang harap-harap dengan adanya kahwa by Taqwa ni dapatnya orang membantulah niat pada semasa pandemik dulu semasa pandemik COVID atau boleh travel apa itu ni. So ni orang cafe ni orang kira just tu ni orang sekurang-kurangnya ada backup lah. I see. Okay. Dulu dia dapat belayar, dia dapat travel ke mana. So business pun ada. Itulah. Suatu part of inspiration membuat cafe ni lah. Sementara itu ni orang ni berluaskan lagi lah. Payah juga masa COVID tu memang dia dapat belayar apa. So the main business is yang itulah kita macam kalau itu nada cuma nak satu. What's the next option? Itulah. Tapi alhamdulillah like with the COVID itu ada je dapat satu lagi itu pula sumber tujuannya macam timbul idea membuat kawan ni kan. Itu macam menyatukan semula jemaah tu reunion diorang apa tu, gathering apa tu, and then to fulfill diorang punya petition liur, minum kopi di Saudi apa tu, can come here anytime Okay. Alhamdulillah. Okay, ada lagi Wes? Kau ada lagi? Okay. I think good enough. Okay. So macam there's a lot of question yang akan ditimbul lagi nanti. Mana tadi tahu part 2 insyaAllah. So okay. Alhamdulillah. Thank you. Thank you thank you. Ingin saya sharing all the stories pasal kahwa, pasal Taqwa, and also pengalaman semua mengendalikan bisnes ini, dan pasal umrah, pasal haji apa. So untuk menutup kan bertanya untuk kita apa yang kita mau cakapkan kepada customer kahwa and Taqwa, kira anything positif kah, nasihat kah apa untuk penutupnya, silakan. Pertama sekali alhamdulillah saya ingin mewakili kahwa by Taqwa mengucapkan ribuan terima kasih kepada pelanggan yang sebelum ini menyokonglah menyambut baik kahwa. Ada yang orangnya dalam sebulan itu ada kemari repeated customer lah yang regular customer. Alhamdulillah di kesempatan ini mengucapkan ribuan terima kasih atas sokongannya, dan insyaallah from time to time kahwa will orang memperbaiki, kemudian mengeluarkan menu-menu baru. Pasal you kan cuma tu saja, you guys try to something new lah. InsyaAllah sudah perancangan yang sudah dibuat, dan juga kepada ada di luar sana yang belum pernah ke kahwa, sila kunjungi ke kahwa dan nikmati ala-ala Arab Marrakesh, Morocco di sini, dan juga nikmati menu-menu di sini. Cuba, kalau belum cuba belum tahu. Lurus. So hopefully kita dapat menerima lah
menerima dan menyambut baik apa yang yang kami hidangkan. Lurus. Ya. Okay. Okey, terima kasih juga Abang Razi Yeah. anda sudah men-sharekan dan bagi advice apa. And lagi mas apa? Do you have anything? Nah, itu saja. Okay, thank you for those yang live. Thank you much and itulah terima kasih lah untuk melihat apa ada error sudah tu. Live will end soon. So terima kasih and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama.